La puerta se cerró con un portazo que resonó como un trueno en mi alma de 14 años. Mi padre. Con los ojos inyectados en rabia y vergüenza. Me había gritado, fuera de mi casa. Maricón. No mancharás más este hogar. En la mano apretaba una bolsa de basura negra. La única posesión que me permitía llevar, unos vaqueros raídos. Una camiseta sucia y el libro de poesía que mi madre me había regalado antes de morir. Corrí por las calles empedradas de Valencia bajo la lluvia torrencial de aquella noche de otoño. El agua mezclándose con las lágrimas que no podía contener. ¿Cómo había llegado a esto? Solo un beso robado con un chico del barrio. Visto por un vecino chismoso. Había desatado el infierno en mi familia. Mi padre. Un pescador endurecido por el Mediterráneo. No podía aceptar lo que yo era. Y yo. Juan. Un chaval flaco con ojos verdes heredados de mi abuela valenciana. Me encontré solo en el mundo a los 14 años. Aquella noche. Me refugié en el puerto. Acurrucado bajo un muelle oxidado. Oyendo el chapoteo de las olas contra los barcos. El frío calaba hasta los huesos. Pero peor era el vacío en el pecho. Como si me hubieran arrancado el corazón. Pensé en mi madre. En sus cuentos de fallas y paellas compartidas en la playa de la Malvarrosa. Y en cómo ella siempre me había dicho, Juanito. El amor es como el mar, impredecible. Pero siempre regresa. Pero el mar esa noche parecía tragárseme entero. Al amanecer. Con el sol tiñendo de oro las aguas del puerto. Un hombre mayor se acercó. Era el viejo Ramón. Un marinero jubilado que vendía pescado en el mercado central. Me vio temblando y, sin preguntar, me ofreció un café caliente en su barca. Muchacho. La vida en Valencia es dura. Pero el Mediterráneo enseña a nadar o a ahogarse. Me dijo con ese acento valenciano ronco. Lleno de sal y humo de cigarrillos. Ramón me dio un catre en su humilde piso en el barrio del Carmen. Un laberinto de calles medievales donde las bugambillas trepaban por las fachadas como venas vivas. Allí empecé a sobrevivir. De día. Ayudaba a Ramón en el mercado. Cargando cestas de gambas frescas y aprendiendo a regatear con las señoras que compraban para sus paellas dominicales. De noche. Leía a escondidas en la biblioteca pública. Devorando a Lorca y a Machado. Poetas que hablaban de amores prohibidos como si fueran míos. Pero el secreto me carcomía, ser gay en una Valencia de los 90. Donde la homofobia era tan común como las procesiones de Semana Santa. Mis amigos del colegio me evitaban. Y los rumores corrían como el viento de levante. Un día. En el mercado central. Lo vi por primera vez. Fernando. Alto. Con el pelo negro ondulado cayendo sobre unos ojos castaños que parecían pozos de miel oscura. Llevaba una camiseta ajustada que marcaba sus hombros anchos de jugador de fútbol. Era el hijo del carnicero. Un chico de 17 años que atraía miradas de todas las muchachas del barrio. Pero yo. Con mi delantal manchado de escamas. Solo pude mirarlo de reojo mientras él cortaba chorizos con una precisión que me hipnotizaba. Nuestras miradas se cruzaron cuando una cesta se volcó y las naranjas rodaron por el suelo empedrado. Él se agachó a ayudar. Y sus dedos rozaron los míos al recoger una. Perdona. Chaval. Murmuró con una sonrisa que iluminó el caos del mercado. Su voz era grave.
con ese acento valenciano que arrastraba las erres como olas. Me llamo Juan. Respondí tartamudeando. Fernando. Y desde ese instante, algo se encendió en mí. Un fuego que no sabía si me salvaría o me quemaría. Empezamos a vernos a escondidas. Al principio, eran charlas inocentes en la Plaza de la Virgen. Sentados en un banco bajo las palmeras. Compartiendo bocadillos de jamón y contando sueños imposibles. Él quería ser entrenador de fútbol. Huir de la carnicería familiar, yo. Escribir historias que capturaran el alma de Valencia. Sus huertos de naranjos y sus noches de fuego en las fallas. Pero pronto, las charlas se volvieron confesiones. Juan. A veces siento que no encajo en este mundo de hombres duros y mujeres sumisas. Me dijo una tarde. Mientras el sol se ponía sobre la ciudad de las artes. Yo tragué saliva y le conté mi secreto. La bolsa de basura. El portazo de mi padre. Él me abrazó. ¿Fuerte? Y susurró, nadie te echará de mi lado. Nuestro primer beso fue en la playa de la Malvarrosa. Al anochecer. Las olas lamían la arena. Y el aire olía a sal y a jazmín de los chiringuitos cercanos. Fernando me tomó la cara con manos temblorosas. Y sus labios, suaves como el interior de un albaricoque, se posaron en los míos. Fue un beso torpe, lleno de urgencia y miedo. Pero en él encontré un hogar. Te quiero, Juan, murmuró contra mi boca. Y el mundo se detuvo. Éramos dos almas perdidas en la vastedad del Mediterráneo. Tejiendo un amor que desafiaba las normas de una sociedad que aún lamía las heridas de la dictadura franquista. Pero el paraíso duró poco. Fernando tenía sus propios demonios. Su padre. Un carnicero brutal con bigote espeso y manos como mazas. Era un falangista de la vieja guardia. Que soñaba con limpiar Valencia de desviados. Fernando me lo contó una noche. Acurrucados en el tejado de su casa. Mirando las luces de la lonja de la seda. Si se entera, me matará. Dijo. Y en sus ojos vi el terror que yo conocía también. Prometimos guardarlo en secreto. Nuestro amor como un tesoro enterrado bajo las arenas del Saler. Sin embargo, los secretos en Valencia se filtran como el agua de las acequias en los huertos. Un vecino nos vio besándonos en un callejón del Carmen. Y el chisme llegó a oídos equivocados. Mi padre, que aún rondaba el puerto como un fantasma vengativo, se enteró y juró arreglar las cosas. Una tarde, mientras ayudaba a Ramón a descargar atunes, un grupo de chavales del barrio me acorraló. Maricón. Tu novio te va a dejar como a un trapo viejo. Gritaron. Y uno me dio un puñetazo en el estómago que me dejó sin aire. Caí al suelo. El sabor metálico de la sangre en la boca. Pero peor era la humillación. Esa daga que se clava en el orgullo. Fernando no apareció esa noche. Lo esperé en nuestra playa secreta. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Cuando llegó, pálido como un sudario, me contó, su padre lo había descubierto todo. Me obligó a prometer que te dejaría. O me echaría como a un perro. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y yo lo abracé, jurando que nada nos separaría. Pero en su mirada,
Vi la grieta, el miedo al desamparo. El peso de la tradición valenciana que ataba a los hijos a la obediencia ciega. Decidimos huir. Planeamos ir a Barcelona, donde decían que había bares para gente como nosotros. Rincones de libertad en el barrio gótico. Vendí mi reloj de mi madre por unos duros. Y Fernando robó dinero de la caja de la carnicería. La noche antes de partir. Hicimos el amor por primera vez en una casita abandonada en los alrededores de la Albufera. Rodeados del croar de las ranas y el aroma a arroz en las marjales. Sus cuerpos se entrelazaron con ternura y desesperación. Susurros de «te amo» mezclados con gemidos ahogados. Fue un ritual de unión. Un pacto sellado en sudor y promesas. Pero el destino, caprichoso como el viento de Garbí, nos traicionó. En la estación del norte, con las maletas raídas y el tren a Barcelona a punto de partir, un hombre se acercó. Era mi padre. Con el rostro surcado de venas como las raíces de un olivo centenario. ¡Hijo de puta!, rugió, lanzándose contra Fernando. La pelea fue brutal, puños volando. Sangre salpicando el andén. Yo grité. Intenté separarlos. Pero un golpe me derribó. Cuando recuperé la visión, Fernando yacía en el suelo, con la nariz rota. Y mi padre jadeaba: «Esto es por mancillar a mi chico». La policía llegó. ¿Y en el caos? Fernando desapareció. Lo busqué por toda Valencia, en el mercado, en la playa, en las tabernas del puerto. Nada. Días después, Ramón me entregó una carta arrugada. «Juan. Lo siento. Mi padre me llevó a Madrid con unos parientes. No puedo arriesgarlo todo. Olvídame. Fernando». El papel se deshizo en mis manos como cenizas de una falla quemada. El dolor fue un tsunami, arrastrándome a la oscuridad. ¿Cómo podía traicionarme así? Después de todo, me hundí en la rabia. Dejé el mercado y empecé a vagar por las noches, uniéndome a pandillas de chavales perdidos en el extrarradio, fumando porros y robando en los supermercados para sobrevivir. El amor se convirtió en odio hacia mí mismo. En noches de sexo anónimo en los baños públicos del Carmen, donde los cuerpos se rozaban sin alma. Pensaba en Fernando y maldecía su cobardía. Su promesa rota. Era yo solo un capricho. Un error en su camino de hombre normal. Años pasaron como nieblas de levante. A los 20, trabajaba como camarero en un bar de copas en Ruzafa, sirviendo cañas a turistas que ignoraban las cicatrices de mi alma. Valencia había cambiado, las fallas ahora eran espectáculos de luces LED. Y el orgullo gay desfilaba por las calles con banderas arcoirís. Pero yo seguía atado a mi pasado. Un fantasma en mi propia ciudad. Una noche de verano, durante las fiestas de las hogueras de San Juan, lo vi. Fernando. Ahora un hombre de 23. Con barba incipiente y un traje barato de oficinista. Entró al bar con una mujer del brazo, riendo como si el mundo fuera suyo. Mi corazón se detuvo. «¿Qué coño haces aquí?», le espeté cuando ella fue al baño. Sus ojos, esos ojos que una vez me prometieron eternidad, se llenaron de culpa. «Juan. Dios. Cuánto lo siento. Mi padre me obligó».
Me casé para callarlo. Pero ella no sabe nada. Sigo pensando en ti. La ira explotó como una mascleta. Lo empujé contra la barra, gritando, traicionaste todo. Me dejaste pudrirme mientras jugabas a la familia perfecta. Los clientes miraban. Pero no importaba. Él sollozó. Confesando, había intentado contactarme. Pero su padre lo vigilaba como un halcón. La carta era falsa. Escrita bajo amenaza. Te amo. Juan. Siempre lo he hecho. Pero el miedo. El miedo me ganó. En ese momento, el bar se convirtió en un torbellino de emociones. Lo abofeteé. Y él no se defendió. Luego, lo besé. Con furia y hambre acumulada. Saboreando el sal de sus lágrimas. No te creo. Murmuré. Pero mi cuerpo lo traicionaba. Anhelando su calor. Salimos tambaleando a la calle. Bajo las estrellas de julio. Y en un callejón oscuro. Nos entregamos de nuevo. Un reencuentro feroz que borraba años de dolor. Pero la traición no se borra con un polvo. Días después. Su esposa lo encontró con mensajes míos en el móvil. El escándalo estalló, ella. Una valenciana de buena familia. Lo denunció por engaño. Y su padre. Enterado. Lo desheredó. Fernando se quedó solo. Durmiendo en su coche por las noches. Buscando trabajo en la ciudad que lo había masticado. Yo. Dividido entre el amor y el rencor. Lo dejé entrar en mi piso diminuto en Rusafa. Esto no es perdón. Le dije. Es una tregua. Nuestra vida juntos fue un campo minado. Discutíamos por tonterías, por su acento que aún arrastraba las mentiras del pasado. Por mis celos irracionales hacia esa mujer que había sido su escudo. Una noche. Durante una tormenta que azotaba el Turia seco. Él confesó el peor secreto, en Madrid. Bajo la presión de su familia. Había intentado curarse en una clínica clandestina. Electroshocks y terapias de aversión que lo dejaron marcado con pesadillas. Pensé que si cambiaba. Podría volver por ti. Sollozó. Yo lo abracé. Pero dentro. La náusea me revolvió. ¿Cómo podía amarme si se había odiado tanto a sí mismo? El clímax llegó en las fallas de 2005. Valencia ardía en fuegos artificiales. El aire cargado de pólvora y euforia. Mi padre. Ahora un viejo roto por el alcohol y la soledad. Apareció en mi puerta. Hijo. He venido a pedir perdón. Balbuceó. Con una botella en la mano. Lo dejé entrar. Y allí. En mi sala con pósters de Lorca y fotos de la Malvarrosa. Le conté todo, el amor por Fernando. El abandono. La traición. Él lloró. Confesando su propio secreto, había sido amante de un marinero en su juventud. Pero el miedo al que dirán lo había convertido en el monstruo que me echó. Fernando. Que había oído todo desde la cocina. Entró. Los dos hombres. Padre e hijo del dolor. Se miraron como enemigos en una plaza de toros. Tú lo destruiste. Le espetó Fernando. Mi padre. Temblando. Respondió, y tú lo abandonaste.
La pelea verbal escaló. Y en un arrebato, mi padre golpeó a Fernando, abriéndole la ceja. La sangre, poquita, salpicó el suelo como vino tinto en una paella. Huí con Fernando al hospital. Y en la sala de espera, bajo el zumbido de las luces fluorescentes, tomé la decisión más difícil: vete. Fernando. No puedo cargar con más ruinas. Él suplicó. Pero yo, por primera vez, elegí mi paz. El amor no es cadenas. Es soltar para volar. Él se fue a Barcelona. Esta vez de verdad. Con una mochila y un adiós que dolió como una espina de alcachofa. Yo. Solo de nuevo. Empecé a sanar. Volví al mercado con Ramón. Escribí mi primera novela sobre un chico valenciano que ama contra el viento. Y en las procesiones de la Virgen, encontré una comunidad de almas rotas que se recomponían. Hoy, a los 30, camino por la Malvarrosa con un nuevo amor. Un pintor andaluz que pinta mis cicatrices como constelaciones. Mi padre murió en paz, reconciliado en sus últimos días. Y Fernando. Lo vi una vez. En una foto de un artículo sobre activistas LGTB en Cataluña. Sonreía. Libre. Y yo sonrío también. Sabiendo que el mar siempre regresa. Pero a veces, hay que aprender a nadar solo. El eco de la puerta cerrándose aún reverberaba en mis sueños cuando desperté empapado en sudor. En el catre improvisado de Ramón. Habían pasado solo unas semanas desde aquella noche infernal. Pero Valencia ya me parecía una ciudad enemiga. Con sus fachadas barrocas que ocultaban secretos tan oscuros como los míos. Me incorporé. El olor a tabaco rancio y a mar viejo impregnando el aire. Y miré por la ventana entreabierta. El barrio del Carmen bullía de vida matutina. Señoras con cestas de mimbre regresando del mercado. Chiquillos pateando un balón contra las murallas medievales. Ramón ronroneaba en su habitación contigua. Un sonido gutural que me recordaba a los gatos callejeros del puerto. Me vestí con lo puesto, los vaqueros que olían a lluvia y a derrota, y salí a la calle. El sol de octubre calentándome la piel como una caricia materna perdida. Caminé sin rumbo. Las suelas desgastadas rozando el empedrado irregular. Hasta que llegué al jardín del Turia. Ese cauce seco convertido en pulmón verde de la ciudad. Allí. Entre cipreses centenarios y puentes colgantes. Me senté en un banco y saqué el libro de poesía de mi madre. García Lorca. Con sus romances gitanos. Parecía hablar directamente a mi herida: verde que te quiero verde. Verde viento. Verdes ramas. Lloré en silencio. Las lágrimas calientes trazando surcos en mi polvo acumulado. ¿Por qué yo? ¿Por qué el amor? ¿Qué debería ser luz? ¿Se convertía en exilio? En el colegio. Antes del escándalo. Había sido un chico normal, jugaba al fútbol en el recreo. Soñaba con las fallas. Comía buñuelos en las fiestas del barrio. Pero aquel beso con Pablo, el hijo del panadero, había sido como encender una hoguera en un polvorín. Mi padre lo supo todo en una cena familiar. El aire cargado de aroma a fideuá. Y explotó. Eres una vergüenza para la sangre de tu madre. Bramó. Y la bolsa de basura fue su sentencia. Un crujido de hojas me sacó de mi letargo.
Un perro callejero. Flaco como yo. Se acercó olfateando. Le ofrecí un trozo de pan que había robado del puesto de Ramón. Y mientras comía, pensé en huir de Valencia. Madrid. Quizás. O incluso Barcelona. Donde decían que la gente como yo podía respirar sin ahogarse. Pero el lazo con esta tierra era fuerte, el olor de las naranjas en los huertos de la Huerta Sur. El tañido de las campanas de la catedral. El rumor del mar que me había visto nacer. Regresé al mercado esa tarde. El bullicio un bálsamo temporal. Cestas de langostinos frescos. El grito de los vendedores, gambas de la lonja. Las mejores de la Mediterránea. Ramón me puso a despachar. Sus manos nudosas guiando las mías. Juanito. La vida es como una paella, arroz, azafrán y un buen fuego. Sin uno de ellos, no sabe igual. Sonreí por primera vez en días. Pero el peso en el pecho persistía. Fue entonces cuando Fernando irrumpió en mi mundo como una mascleta inesperada. El mercado central era un caos organizado, colores vibrantes de frutas. El tintineo de monedas. El aroma mezclado de especias y pescado. Él entró cargando un costillar de cerdo para su padre. El carnicero del puesto vecino. Y su presencia fue como un imán. Alto. Atlético. Con esa camiseta blanca que se pegaba a su torso sudado por el esfuerzo. Sus ojos barrieron el mercado y se detuvieron en mí. Un chaval de 14 con mejillas aún infantiles. La cesta de naranjas fue el pretexto perfecto. Rodaron como bolas de billar por el suelo de baldosas hidráulicas. Y él se lanzó a recogerlas con una gracia felina. Nuestros dedos se tocaron, un roce eléctrico. Como si un rayo del cielo valenciano nos hubiera unido. Lo siento, colega. Soy un torpe, dijo. Y su sonrisa era un sol poniente. Cálida y dorada. No pasa nada. Soy Juan. Respondí. El corazón galopando como un caballo en las carreras de Pedralba. Desde ese día, el mercado se convirtió en nuestro templo secreto. Él terminaba temprano y me esperaba en la salida. Con una horchata fría comprada en un kiosco cercano. Caminábamos por el puente de las Flores. El Guadalquivir no. El Turia seco bajo nosotros. Hablando de todo y nada. Me contó de su infancia en el Cabanyal. Barrio de pescadores donde las casas pintadas de azul se apiñaban como sardinas. Y de cómo odiaba la carnicería. El olor a sangre que le impregnaba la piel. Quiero entrenar equipos juveniles. Enseñarles a ganar con honor. No con cuchillos. Decía. Y yo lo imaginaba en un campo de fútbol. Silbato al cuello. Gritando jugadas. Yo le hablé de mi madre. De sus canciones valencianas mientras cocinaba arroz al horno. De cómo su muerte por cáncer me había dejado a merced de un padre que solo sabía de redes y anzuelos. No le conté lo de la bolsa de basura aún, era demasiado fresco. Demasiado crudo. Pero en sus ojos vi comprensión. Un espejo de mis miedos. Una tarde. Sentados en la escalinata de la Basílica de la Virgen. Con el murmurio de fieles rezando a nuestra espalda. Él tomó mi mano. Juan. ¿Alguna vez has sentido que no perteneces a este mundo? Asentí. Y en ese gesto, nuestro pacto silencioso nació.
Los besos empezaron como accidentes, un roce en la mejilla que se prolongaba. Una risa compartida que terminaba en labios rozados. Pero el primero de verdad fue en la Malvarrosa. Esa playa infinita de arena fina que se extiende como un abrazo del mar. Habíamos escapado después de una jornada agotadora. El sol hundiéndose en el horizonte como una falla extinguida. Nos sentamos en la orilla. Las olas lamiendo nuestros pies descalzos. El aire salino mezclándose con el humo de barbacoas lejanas. Fernando se volvió hacia mí. Su perfil recortado contra el crepúsculo. Eres lo más bonito que me ha pasado en esta vida de rutina. Murmuró. Y me besó. Fue suave al principio. Exploratorio. Como probar un sorbete de turrón en fiestas. Luego. Urgencia, sus manos en mi nuca. Mi cuerpo inclinándose hacia él como una caña al viento. El mundo se redujo a ese instante, el sabor a sal de su boca. El latido compartido. El mar como testigo mudo. Te quiero. Juan. No como a un amigo. Como a algo que no sabía que existía. Confesó después. Con la voz ronca. Yo. Abrumado. Solo pude asentir. Las palabras atascadas en la garganta. Aquella noche. Volvimos caminando por la arena. De la mano. Invisibles en la penumbra. Era nuestro Edén. Frágil como una alubia en el arroz. Pero nuestro. Sin embargo, el paraíso valenciano tiene espinas. Fernando empezó a llegar tarde a nuestras citas. Con excusas sobre turnos extras en la carnicería. Mi padre está peor que nunca. Juan. Cree que la ciudad se va al carajo con tanto turista y modernidades. Decía. Y en su voz había un temblor que no reconocía. Una noche. En el mirador del Miguelete. La torre de la catedral alzándose como un dedo acusador. Me confesó parte de la verdad, su padre lo presionaba para que saliera con la hija de un cliente. Una chica rubia del Puig que estudiaba magisterio. Es tradición. Juan. En Valencia. Los hijos obedecen. El celos me mordió como una medusa en la playa. ¿Y yo? ¿Soy solo un secreto sucio? Él me juró lealtad. Besándome hasta que el miedo se disipó. Pero los secretos encierran veneno. ¿Un sábado? Mientras compartíamos un helado de avellana en la plaza del ayuntamiento. Un conocido de Fernando nos vio. Era Paco. Un futbolista del equipo local. Con lengua suelta como el viento de poniente. Al día siguiente. El rumor llegó a la carnicería. Fernando me llamó histérico, mi padre lo sabe. Me ha pegado. Juan. Dice que si no rompo contigo. ¿Me echa? Corrí a su casa en el Cabanyal. Las calles estrechas oliendo a fritura de calamares. Lo encontré en el callejón trasero. Con un ojo morado y labios partidos. No llores. Amor. Le dije. Limpiando la sangre con mi manga. Pero en su abrazo. Sentí la fractura, el amor contra la supervivencia. Decidimos planear la huida esa misma noche. Susurrando en la oscuridad de su habitación mientras su padre roncaba abajo. Barcelona. Allí hay vida para nosotros. Bares en el Raval. Desfiles del orgullo. Vendí el collar de mi madre, perdón.
Mamá, por 500 duros. Y él hurtó billetes de la caja registradora. El corazón latiéndole con culpa. La víspera. En la albufera. Bajo un cielo estrellado reflejado en las aguas quietas. Consumamos nuestro amor. Sus cuerpos se unieron con reverencia. Explorando curvas y planos con dedos temblorosos. Gemidos sofocados por el viento en los juncos. Por siempre. Juan. Jadeó él. Y yo creí. La estación del norte era un hervidero de viajeros. El aroma a café y a billetes viejos. Con las mochilas al hombro. Compramos los billetes. El tren silbando promesa de libertad. Pero el destino. Ese torero caprichoso. Tenía otra lidia preparada. Mi padre surgió de la multitud como un toro enfurecido. El rostro enrojecido por el aguardiente. «¡Maldito sodomita! ¡Te voy a matar!», rugió, abalanzándose sobre Fernando. El andén se convirtió en rin, puños silbando. Cuerpos chocando contra los bancos de madera. Yo grité, arañando el aire para separarlos. Pero un codazo de mi padre me tumbó. El silbato de la policía cortó el caos. Y cuando el humo se disipó, Fernando había huido. Tragado por la estación como un pez en red. Días de búsqueda infructuosa. Valencia. Mi amor y mi verdugo. Me escupió su indiferencia. La carta llegó como un puñal, palabras frías en papel barato. Firmadas con su letra temblorosa. La leí y releí bajo la lluvia en la lonja. El agua borrando la tinta como lágrimas. Traición. El mundo se oscureció. La traición de Fernando fue un cáncer que se extendió por mis venas. Devorando la fe en el amor que acababa de nacer. Después de la carta, me convertí en un lobo herido. Merodeando los márgenes de Valencia con colmillos afilados por el rencor. Dejé el mercado. Incapaz de soportar el aroma a marisco que ahora me recordaba sus besos salados. Y me uní a una cuadrilla de chavales del extrarradio. En las afueras de Benimaclet. Donde los bloques de hormigón se alzaban como tumbas modernas contra el cielo naranja de poniente. Eran tipos duros. Con tatuajes caseros y cicatrices de navajas. Que fumaban hachís en portales húmedos y robaban radios de coches para vender en el rastro de vara de Quart. Yo. El flaco de ojos verdes. Encajé rápido, mi rabia era combustible para sus correrías. De día. Fingía ir a la escuela técnica que Ramón me había inscrito. Aprendiendo soldadura en talleres llenos de chispas y sudor masculino que me atraía y repelía a partes iguales. De noche. Éramos sombras en la ciudad. Asaltando tiendas de conveniencia para bolsillos de patatas fritas y latas de cerveza Estrella. En esos meses. El sexo se volvió mi venganza. En los urinarios del parque de cabecera. O en fiestas clandestinas en naves abandonadas del polígono Fuente San Luis. Me entregaba a encuentros anónimos, cuerpos desconocidos. Gemidos sin nombres. Placer fugaz que dejaba un vacío más grande. Eres un puto adicto. Juan. Me decían los chavales. Riendo. Pero ellos no sabían que cada roce era un intento de borrar el fantasma de Fernando. Su tacto que aún quemaba mi piel como sol de agosto. Ramón intentaba anclarme. Muchacho. El mar no se conquista con olas furiosas. Sino con calma. Me daba trabajos esporádicos. Cargando cajas en la lonja.
Y me obligaba a cenar con el paellas de conejo que cocinaba en su cocina minúscula. El arroz suelto como granos de arena en mi garganta. Una noche, borracho de vino de la tierra, le conté todo, el beso en la playa, la huida frustrada, la carta. Él escuchó en silencio, fumando su puro. Y luego dijo, el amor verdadero es como el fuego de las fallas, quema, pero ilumina. Dale tiempo. Pero el tiempo era mi enemigo. Valencia celebraba sus fiestas. Y yo las odiaba. En marzo, las fallas llenaron las calles de ninots satíricos y castillos de fuegos que estallaban como mis emociones reprimidas. Me colé en una mascleta en la plaza del ayuntamiento. El estruendo ensordecedor ahogando mis sollozos. Y juré venganza contra el mundo que me había roto. A los 16. El destino me dio un respiro. Un cliente habitual de Ramón. Un editor jubilado llamado Don Emilio. Vio mis garabatos en un cuaderno, poemas torpes sobre amores ahogados en el mar, y me ofreció un puesto como aprendiz en su pequeña imprenta en el centro, cerca de la Estación del Norte. Ese lugar maldito. ¿Tienes voz, chaval? Úsala para gritar lo que duele. Me dijo, con ojos que habían visto la posguerra. La imprenta era un oasis, olor a tinta fresca y papel envejecido. Prensas que rugían como bestias domesticadas. Allí aprendí a componer letras. A dar forma a palabras que sangraban mis verdades. Escribí relatos cortos sobre un chico expulsado por amar. Y don Emilio los publicó en una revista local underground. Voces del Levante. Que circulaba en bares de artistas y manifestaciones contra la homofobia incipiente. Por primera vez. Me sentí visto. No como un paria, sino como un creador. Pero Fernando acechaba en las sombras de mi mente. Soñaba con él, su risa en la plaza. Su cuerpo en la albufera. Una vez. En un sueño particularmente vívido. Lo confrontaba en la playa. Gritándole, ¿por qué me abandonaste? Él respondía con lágrimas, no fue elección mía. Despertaba sudando. El miembro erecto traicionándome. Y maldecía mi debilidad. La vida giró a los 18. Valencia bullía con el nuevo milenio, la Copa América de vela traía yates relucientes al puerto. Y el orgullo LGTB empezaba a asomar tímido en las Ramblas del Carmen. Me mudé a un piso compartido en Ruzafa. Barrio bohemio con grafitis coloridos y terrazas llenas de horchata y debates políticos. Trabajaba de día en la imprenta. De noche en un bar de copas llamado La Naranja Mecánica. Sirviendo gin tonics a una clientela diversa, artistas. Exiliados cubanos. Parejas mixtas que besaban sin miedo. Allí conocí a otros como yo, Marcos. Un bailarín andaluz con caderas de fuego que me enseñó a moverme en pistas de baile iluminadas por luces estroboscópicas. Y Lola. Una lesbiana valenciana que organizaba lecturas poéticas en sótanos húmedos. Con ellos. Exploré mi identidad. Riendo de chistes sobre curas franquistas y llorando por historias de familias rotas. Pero el amor romántico seguía vedado, mi corazón era un puerto en cuarentena. Hasta la noche de San Juan del 2002. Las hogueras crepitaban en las playas. El humo de la leña mezclándose con el cannabis y el salitre. El bar estaba a reventar. Cuerpos sudados bailando al ritmo de flamenco fusión. Y entonces. Él entró. Fernando. Ya no el chico del mercado.
sino un hombre de 21 años. Con barba recortada y una camisa azul que acentuaba sus ojos. Venía solo. Pidiendo una caña con voz que intentaba firmeza. Pero temblaba. No lo reconocí al principio, el bar era un caos de luces y música. Pero cuando se sentó en la barra, frente a mí, el mundo se congeló. Juan, susurró. Y su voz fue un gancho en mis entrañas. Serví su cerveza con manos que no obedecían. El espuma desbordando como mi ira. ¿Qué quieres? ¿Cabrón? ¿Otra carta de despedida? Él bajó la mirada. Dedos tamborileando en el vaso. He vuelto. Mi matrimonio se fue al garete. Mi padre está en una silla de ruedas. Parálisis por un infarto. Vine a cuidar de él. Pero sobre todo, a verte. La confesión salió en tropel, después de la estación. Su padre lo había arrastrado a Madrid. Forzado a una boda arreglada con esa chica. Isabel. Para enderezarlo. Habían durado 2 años de mentiras. Hasta que ella descubrió sus cartas no enviadas a mí. Escondidas en un cajón. Te escribí cientos. Juan. Pero él las interceptaba. Me vigilaba como a un preso. Lágrimas rodaban por su rostro. Y por un instante, vi al chico de la playa. Vulnerable. Pero el dolor mío era un muro. Sal de aquí. No mereces ni mi odio. Él no se movió. Y cuando el bar cerró, lo arrastré a la calle. Al callejón trasero donde las hogueras lejanas proyectaban sombras danzantes. Allí explotamos. Palabras como puñales, yo acusándolo de cobarde. Él defendiéndose con verdades crudas. Intenté cambiar por ti. Fui a un terapeuta en Madrid. Uno de esos que prometen curar la homosexualidad con descargas eléctricas. Me electrocutaron el cerebro. Juan. Despertaba gritando tu nombre. El horror me paralizó. ¿Cómo no lo supe? Lo empujé contra la pared. Furia mezclada con lástima. Y lo besé. Fue salvaje. Dientes chocando. Manos rasgando telas. Un sexo de reconciliación rabiosa bajo la lluvia de chispas de San Juan. Desnudos en el asfalto húmedo. Él sollozó contra mi pecho, nunca dejé de amarte. Eres mi mar. Mi Valencia. Yo. Roto. Lo abracé. Pero el perdón era un horizonte lejano. Nuestra reconciliación fue un baile en la cuerda floja. Él se instaló en mi piso. Durmiendo en el sofá al principio. Cocinando paellas para expiar culpas. Paseábamos por la ciudad de las artes y las ciencias. Esas estructuras futuristas que contrastaban con nuestro pasado medieval. Hablando horas sobre lo perdido. Pero las grietas aparecían, yo desconfiaba de sus llamadas a Isabel. Que aún lo acosaba por deudas, él se irritaba con mis amigos del bar. Celoso de mi libertad ganada a pulso. Un conflicto estalló en Navidad. Su padre, postrado en una cama en el Cabanyal, pidió verlo. Fernando fue. Y regresó con el rostro ceniciento. Me dijo que todo fue por amor torcido. Él también amó a un hombre. En la mili. Y lo negaron hasta la muerte. La revelación me sacudió,
Mi verdugo tenía su propia herida. Pero en lugar de unirnos, nos dividió. «No excuses a ese monstruo», grité. Y lancé un plato contra la pared. Astillas de cerámica como mi rabia. Fernando se fue esa noche, durmiendo en su coche. Días de silencio. Valencia envuelta en niebla de invierno. Lo encontré en la playa, mirando el mar. Y allí, bajo un cielo plomizo, tomamos una decisión: terapia de pareja en un centro LGTB del Carmen. Sesiones donde desenterramos su trauma electrocutado. Mi abandono infantil. Por un tiempo. Funcionó. Compartimos sueños, él entrenando un equipo juvenil gay friendly. Yo publicando mi novela. Hicimos el amor con ternura renovada. Cuerpos que se conocían como mapas viejos. Pero el pasado es un río subterráneo. Y en primavera surgió el peor secreto. La primavera de 2004 trajo azahares a las calles de Valencia. Pero para nosotros fue estación de tormentas. Fernando y yo habíamos tejido una frágil normalidad: mañanas de café con leche en la cama. Tardes en la huerta sur recogiendo naranjas maduras. Noches de cine en el IBAC con palomitas compartidas. Mi novela avanzaba. Páginas llenas de nuestra historia velada. Y él había conseguido un puesto como auxiliar en un gimnasio del centro, enseñando fútbol a niños inmigrantes que lo miraban con ojos de héroes. Pero el secreto de Fernando, ese que había enterrado bajo capas de silencio, emergió como un geyser en una visita a su padre. El viejo carnicero, ahora un esqueleto en sábanas blancas, murmuró confesiones en su lecho de muerte inminente: hijo, no solo te vigilé, te grabé. Aquellas cintas de la playa, del callejón, las usé para chantajearte. Fernando palideció. Y al contármelo esa noche, en nuestro piso perfumado a azahar, el mundo se derrumbó. ¿Cintas? ¿Nos espiabas como un puto voyeur? Rugí. El estómago revuelto. Él asintió. Lágrimas cayendo como lluvia de abril. En Madrid, bajo la presión, su padre había contratado a un detective privado. Un ex policía franquista que filmó nuestros momentos íntimos para probar su depravación y forzar la boda. Las cintas, destruidas supuestamente, habían sido el arma para rompernos. Pensé que estaban perdidas. Pero él las guardó como trofeo enfermo. La náusea fue visceral. No solo traición, sino violación. Me encerré en el baño, vomitando bilis y recuerdos, cada beso ahora manchado por ojos invisibles. ¿Cómo pudiste ocultármelo? Nos profanaron. Él suplicó perdón, de rodillas en el pasillo. Pero yo lo eché. La puerta cerrándose como eco de mi infancia. Semanas de infierno. Él se mudó a un albergue en el puerto, trabajando turnos dobles para no pensar. Yo, ahogado en la imprenta, escribía con furia. La novela convirtiéndose en catarsis sangrienta. Valencia. Indiferente. Florecía, rosas en las balconadas del Carmen. Procesiones de la cruz con tambores que martilleaban mi sien. El clímax estalló en las fallas de 2005. Cuando la ciudad se transforma en un circo de fuego y sátira. Mi padre,
que había reaparecido esporádicamente con disculpas ebrias. Llamó esa semana, Juan. Estoy muriendo. Ven. Por tu madre. Lo visité en su casucha del puerto. Oliendo a sal y a remordimiento. Postrado por cirrosis. Me tomó la mano arrugada, hijo. Eché mi vida por la borda por miedo. Amé a un compañero en el barco. ¿En los 50? Y lo negué hasta que el mar se lo llevó. No quería que tú sufrieras lo mismo. Sus palabras fueron un bálsamo amargo. Lo perdoné. En parte. Besando su frente febril. Pero el destino unió hilos rotos esa misma noche. Fernando irrumpió en la mascleta de la plaza del ayuntamiento. El estruendo de petardos como truenos bíblicos. Juan. Tu padre. Me llamó. Sabe de las cintas. Quiere quemarlas en la crema. Corrimos al Cabanyal. El barrio dormido bajo el humo festivo. El padre de Fernando. En su lecho final. Sostenía un sobre amarillento, las cintas. Reliquias malditas. Quémalas. Hijo. Libérate. Jadeó. Y Fernando. Con manos temblorosas. Las introdujo en la chimenea improvisada. Las llamas devoraron el celuloide. Chispas danzando como almas liberadas. Pero la confrontación no terminó. Mi padre, enterado por un chisme del barrio, apareció en la puerta. Tambaleante. Todos somos monstruos en esta familia de mar. Gritó. Lanzándose contra el viejo carnicero. Puños débiles chocaron. Un golpe accidental abrió la ceja de Fernando. Sangre goteando como vino en la alfombra raída. Yo intervine. Separándolos. El corazón partido entre dos legados tóxicos. En el hospital. Bajo luces frías. Fernando cosido y vendado. Tomé la decisión que me rompería y me haría entero. No puedo. Fernando. Este amor nos ha envenenado demasiado. Vete a Barcelona. Vive sin mis sombras. Él lloró. Suplicando, somos más fuertes que esto. Pero yo. Por primera vez. Elegí la libertad. El amor verdadero no destruye. Nos ha dado lecciones. Pero debe soltar. Se fue al alba. El ave tragándoselo hacia el norte. Con una carta mía en el bolsillo, encuentra tu fuego. Amor. Yo encontraré el mío. Los meses siguientes fueron renacer. Mi novela. Bolsa de basura y besos salados. Se publicó en una editorial de Valencia. Bestseller local que narraba nuestra odisea con velos poéticos. Firmas en la FNAC. Abrazos de lectores que veían sus heridas en las mías. Mi padre murió en paz. Legándome su barca vieja. Que vendí para viajar, Ibiza. Donde bailé bajo lunas llenas, Granada. Donde el albaicín me susurró secretos moriscos. A los 25. En un orgullo vibrante por las torres de Serranos. Conocí a Miguel. Un pintor sevillano con manos manchadas de óleo y ojos que pintaban esperanzas. Nuestro amor fue lento. Como un fandango, paseos por el Biopark. Cenas de tapas en el mercado de Ruzafa. Noches donde sus pinceles trazaban mi cuerpo como lienzo sagrado. Fernando reapareció una vez. En 2010.
Carta desde Barcelona, entrené un equipo campeón. Estoy feliz. Con un compañero que me hace reír. Gracias por soltarme. Sonreí. Quemando la carta en una vela de la Virgen. Cenizas al viento mediterráneo. Hoy. A los 35. Camino la Malvarrosa con Miguel. Olas lamiendo nuestros pies. Valencia extendida como un tapiz de fuego y agua. El pasado duele. Pero es cicatriz que cuenta historias. Y en cada amanecer. Agradezco, por la bolsa de basura que me enseñó a volar. Por los amores que me forjaron. Porque en esta tierra de naranjos y pasiones. El corazón. Como el mar. Siempre encuentra su rumbo.